Hello. Hello. Ga ani nana koto. Hingke ang tabuk nokha saka achuk kiri khna na. Khwnanai. Hingke nini tongre tongre nini puila nini mung sai sigan. Nimsri Debbarma. Nini kami hingke? Hingke tabuk ang nokha Tongre nini kami sagan nini kami boro. Nini para boro. Uttom Halanipur. Nini o nwng bo class pori tong? KG 2 nursery school. Oh, hingke nwng tabuk chwngno rwchap khwnarwnai rwchap da hwn ba? Nokha saka achuk kiri hawa gandung doi. Nwng bai ang bai pari jaki kak si sama kwrwi. Papari, khwnatok khe nono mogan sa, nwng boro mogan swrwngkha? Ani baba ano swrwngjao. Nini baba phwrwngo? Yeah. Oh my God, nini baba ni mung tamo? Donesh Debbarma, hingke ang gan khwnam bai sa usungno, hingke bye bye. Bye bye ya kho hingke. Tei kubuni gan bo rwdi ta do, nwng obo simi gan man, kubuni gan bo man do rwdi. Jadu himare, pakhi saniya, hani saka nokhani tola, athuma mano jadu. Abar maman bo jadu nono de sanani kokya. O jadu aswk naithokma, o jadu aswk kahama, nangkang nukhai bono ni paiya. Ba, naithokmani bwlwi bo kaham sakai. Nini nwng ano hara hamjak ano? Hingke? Nini para bora. Ani para hingke Koi Ampura. Koi Ampura. Ani mung khe Porita Debbarma. Oh, tabuk ang nini gan khainani usungno ang bulta khaikha. Tabuk nwng ani gan khwnanai? Bo rwchapmung khwnanai sari, Kokborok da Hindi? Kokborok. Okay, Kokborok khwnanai na, tamo rwchapnai? Ha? Tamo rwchapnai, Kokborok gan, ang rwchapmani do. Ang khe Jadu Kolja rwchapnai do. Nwng Jadu Kolja khe khwnathokjak? O tini le nwng bai malaiwi. Bwkhao tongthokma phaio. O aphuti bwswk talented chwrai twi se bo. Jadu Kolja gan khwnathokjak tongo, hwnkhe teisa tabuk Kokborok gan rwchapdi hinwi saphikha ano. Hwnkhe tei kaisa Kokborok gan rwchapnai do. Tamo sana? Bo paisa hai. Chwng o nokno norokno phunuknai do. Hwnkhe chini nok nukjak khuda. Hwnkhe chwng phunuknai. Hwnkhe subscribe rok khaidi chwng chwng. Oh, tam khainai? Subscribe, like. Oh, subscribe, like. Oro khai subscribe khainai, like khainai. Usungno paikha ta. Hwnkhe oro call khaisidi ta. Tamo sasi dei. Bo ani channel no saka bo subscribe khaidi tei like khaidi hinwi. Hwnkhe norok nok jan vlog nai tongnai rok no belai belai hambai. Hwnkhe ang tini ni vlog bahai wngjak norok comment khai sadi, bahai bwswk interest nangkha. Chwng tabuk mo borok, chwng haino mo nogo tongwi twi chwng gerok laijak sina, chwng hao gerok laijak nogo. Tabuk chini nok naina da sadi. Oh, bo nok naidi ko. Borokni chini nok se phaidi. Norok phunukgano. Nok nok da. Akon. Hello guys. Iko. Yang ba. Kono teibo tongo. Iko TV rok tongo. Gari rok. Iko bisna. Iko tei kaisa bisna. Hwnkhe ma thayoko iko ma. Hwnkhe iko rang. Hwnkhe chwng khai aphuru ang Monday o khai school o thango ta. Iko. Naidi, iko tola o boot tongo ani. Hwnkhe iko gamsa. Oro kebo kwrwi. Hwnkhe iko bottle rok. Mobile rok mani mobile tamo khai. Hwnkhe tabuk naidi khe da. Hwnkhe tabuk thangsinani bini nogo. Hindi. Iko, tei kaisa dara. Hwnkhe iko ang phaibaikha. Jotono no subscribe, hambai.